Hola amigos y bienvenidos a mi canal Hablar Silencio. Vine a ti hoy con una noticia impresionante en primer lugar, suscríbase a mi canal para continuar con este tipo de noticias, estoy trabajando duro para usted. Nuestros titulares de noticias de hoy son Cerca Nayolu y Oz Gegurel. Sé que has estado siguiendo de cerca a nuestra famosa pareja durante mucho tiempo, te sorprenderá esta noticia, estoy detallando las noticias. No te olvides de verlo hasta el final, disfruta viendo. La sorprendente decisión de despedida ha llegado. Ozge Gurel y Ser Ayolu, que se espera que se casen en el verano, recibieron una noticia impresionante desde el frente. La decisión de Ser canayolu de irse sorprendió a sus fans. Aquí están las details en la serie Cherry Season. Los preparativos para el matrimonio de Ser Ayolu y Ozge Gurel, que se conocieron y comenzaron a tener amor, están a todo gas según Birsen Altuntas. Aitaka ha firmado un acuerdo para coprotagonizar con Sasmaz. Ser Kanayolu, que lo hizo y también participó en los ensayos, tuvo que tomar la decisión de irse, aunque con pesar no quería participar en el personal, resultó que se estaba preparando un calendario de rodaje de seis meses para la película. Ser tuvo que abandonar el elenco de la película porque no quería ser incluido en un calendario de rodaje a largo plazo. Está haciendo preparativos para el matrimonio con los preparativos para el matrimonio de la pareja también. El apretado calendario de rodaje de la película Gokturk, que coincidirá, impulsó a Ser Canayolu a tomar una decisión de separación. Buenas noticias de la pareja Ser Canayolu y Ozhegurel. Ser Canayolu y Ozhegurel decidieron casarse. El dúo, que se está preparando para entrar en la casa del mundo en junio, está mirando el lugar de la boda. Cercan Ayolu y Özge Gurel, que protagonizaron la serie de TRT Saibras y Stour's Victory, se van a casar. Ayolu y Gurel, que han estado juntos durante seis años, se sentarán en la mesa de bodas en junio. Kili ya está buscando un lugar para su boda. ¿Quién es Oz Gurel? Gürel nació el 5 de febrero de 1987 en Silibri, Estambul. La madre de Gürel es ama de casa y su padre es jubilado. Habiendo completado su educación primaria y secundaria en Silibri, el joven actor interrumpió el Departamento de Comercio Internacional de la Universidad de Beikent y se dispuso a realizar sus sueños de convertirse en actor. Ozgegurel, que primero tomó cursos de actuación y luego de gestión de jugadores, Pronto atrajo la atención de los productores. Ahora dice que todavía está estudiando canto, baile y dicción. Habiendo adquirido su primera experiencia con el personaje Zeinep en la serie de televisión Uerisma y el actor entra así en el mundo de la televisión. Más tarde, apareció en los papeles de Melissa en Uzurso Rana Atun en Magnificent Senchari. En 2014, dio vida al papel de Ada en la querida serie Medzecir. Su primer papel principal fue en The Cherry Season. Fue muy querida por su papel de historia en la serie Cherry Season, que fue lanzada en 2014 y es bastante popular en su época. La joven actriz, cuya estrella brilló con la temporada de Cerezas, compartía el papel principal con Ser Kanayolu en la serie. En 2017, regresó a las pantallas con la serie Ildvlar Saidim, que llegó a las pantallas y compartió el papel principal con Bert Kankat. Pero la serie no podía durar mucho tiempo. Dio vida al personaje de Deknazle en La Luna Llena, que logró convertirse en una de las series favoritas de verano de 2017. Oz Gurel estuvo acompañado por la joven actriz Kan Yaman en el papel principal de Dolunay.